Hello friends, imoy channel bu nungsibina subscribe to wiyo amadi anobu latest videos and update fangna bigda mokta bell button asir nambiyo aduga comment share like to wakaw bigino. Thank you. Manglandi natte aigi nungsiba ubiyo lang na nungsi may cha. Manglandi natte aigi nungsiba ubiyo lang na nungsi may cha. Mi pa chao bi ningol aigi thamoi she lai ta dare. Mi pa chao ba pakhang ai su thamoi she lai ta dare. Manglandi natte aigi nungsiba ubiyo lang na nungsi may cha. Pan thung dong ai ngai ngam dana rumi tu ni pariba khaurana Pan thung dong ai khaurana rumi tu ni pariba ngai ngam dana. ningon uchen ol kidara pakachari aina Nang tani nungsi jabat thamushila khoi da jabat. nang tani nuksi jaba thamoi sina koida jaba. Manglandi natte aigi nungsiba ubiyo lang na nungsi may cha. Hon biyo lang na punsi hirin akan ba malang siya humlata. Kun biyo nang na kun sihirin akan ba malang sa umlaka. Lina jage pamukada nungsi hay na tung injage. Mi pa chao ba pakhang aigi thamoi se lai ta dare.